Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Carmen, adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nasingpet kan nagagat amangged ti boyfriend ko. Awan makunakken kwa na, ngem in break ko. Gapo ta naturturay kanyak ti ambisyon ko. Ket daytoy ita ti isalaysay ko diti programa yo. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Carmen dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Dito'y tan paraangan ag merienda. Naparpariir dito'y. Wan, pudno na pariir dito eh. Ibusan ta dayto'y insagana. Ay, sige ah. Mayat titimplam ti Diyos ah. Umaya man. Oh, ada ti boyfriend mo. Adayag ko na lumapapaya. Apag iso, agmermerienda kayo. Inayon yun ameriendaan. Wow! O ala, siya kun ti mapan mangukis. Iyawat mo, Rodrigo. Oh, adtoy, Tonya. Ah, sige. Panawan kayo pa ya. Taynak pa iji kusina. Apay ka di ngay may ka. Umay kala ang matsarong karan. Imbagak magtan nga awantan. Inbreak kan. Iso asaanan anas kan asarong karanak. Carmen, saan ko akabaalan? Saan asika ti kayat ko apakiasawaan. Nagbreak tan. Iso asaan kan nga agpakpakita kanyak. Awan mati makita kagapo ng agbreak ta. Saan mo ka di amaawatan? Saan kan akayat? Iso apo manaw kan. Naimas to'y papaya ni Rodrigo ah. Nagsamit. Oh, adoy, mangan kamot Carmen. Ay, diyak kaya. Kanamlaan. Apay adi mo kayat. Gapo tayong tag ni Rodrigo. Wan, ibusam no kayat mo. Imbreak mo kayam ni Rodrigo? Apay. Naamiris ko asaan gayam nga iso ti kayat ko apakiasawaan. Ti kayat ko, daytay makaipaay kanyak itinasaya at apanagbihan. Ambisyosa. Ay na, Tonya. Narigat ti panagbiag mi. Iso syempre, kayat ko ti makiasawa iti mangipaay kanyak iti mayat a panagbiag. No siyak, uray na kurapay lang ti agbalin nga asawak. Basta nagagat amangged. Ken, manang ipatag iti pamilyana. Daytay saan nga agbabae? Ken, daytay saan anaungat nga asawa? Makaumamat ti panagbiag anak ko rapay. Kat, adarod mangaram ken kaabak ng alaman. Siyempre, adda. Nang runa ta napintasag. Hoy, danga. Subyam ket din ni Rodrigo. Simple la ang alalaki. Ngam nagagat nga aggarden. Basta, diyak kayatan ni Rodrigo. Saan kon nga ay ayatan? Sige ka. Agpaaramakan kwa na. Sige lang. No kayat mo, kuyugan ka pa'y. No kasta, talaga asaan mo nga ay ayatan? Saanan kunakmat, iso anawaya ka nga agpaaram kan kwa na. Kat, asino ti kayat mo? Tay kanayon mo aka video call? Wan, madlaw abak ng dayjay. Kat umadanin ti panagkita mi iti personal. Sa dino ti papanam, Carmen. Ta nakapulis ka mo. Nakalablabaga unay day ta lipstick mo. Sakit nakiting ti palidam. Sana bale, nanang. Tanapintas dagiti legs ko. Papanam aya. Makisinara kak iti bak ng a textmate ko. Lalaki? Wan, lalaki, nanang. Nagtaor day dya a textmate ko. Bak nang pay. Anya, ay. Amangan no maisag makaiti day ta.
Anya amay sagmak. Agsarita kami laang mat iti ka-date ko. Adamat ka ayan-ayat mo. Nga makisinara ka pa ilaang kita textmate mo. In break ko ni Drigo. Anya, nagsingpot abaraw ngam in-break mo? Saan kon nga ay ayatan ni Drigo, nanang? Ala, inakon. Amang ano maladawak iti date ko. Ala, agan-anad ka, Carmen. Nagpintas ka gayam. Ura iti personal. Uray si ka. Nataer ka iti personal. Amo Carmen. Adada nga gusto akan kaita. Nakita ka iti personal. Ha? Tayo tatipod na. Sige, mantan. Kalpasan na. Mapantagpag na pag na. O sige. Kat siya kung ti agbayad iti in-order ta. Saanen. Siya kon. Ag-order ka lata no at dapay kayat mo akanan. Sigurado ka kati nga awan ka ayan-ayat mo. In break kon. Gapot ati kayat ko. Katay adda ko mabalin na ti pakiasawaan. No kasta, saan ka nga ro da nagbidot anak isinara kanyak? Ngamin, talaga nga gayatakan ka. Oray ti video ko lang nga nakikita ka. Nainlabakan ka. Kat ad-aday tanta nakita ka iti personal. Marvin. Saan ka pilito namang sumbat kanyak? Nakasaganak nga kuray. Kat iti sumaruno. Isurot kanton iji pagnanaadak. Ha? Wen, kat yam amu ka kadag iti amin agagayam ko. Ala, umunag ka. Agyaman ha? Dahito iti balayo? Saan? Apartment pula da ito eh. Intun sa marano, ipasyar kanto iji balay mi. Kat yam amu ka kadag iti dadakkel ko. Agmay may saka dito'y apartment mo? Wen, Ah, mabit lang ha. May saganak iti inuman ta Diyos. tulungan kan. Sanan, agtugaw kalaptan dito eh. Tasya kung timang isagana. Sige, uminom tayo ti Diyos. Kain mangan tayo ti insagana ka sandwich. Agyaman nak ha? Kalpasan ama inom ko daytoy juice. Agawid akmatan. Nang runak at sumipngatan. Simuro taklakan ka. Takayat ko ang makita ti pagnana edam. Sige, uminom ka nga ro din iti Diyos mo. Agidan ta. O sige. Ne. Ada nagsardang alugan iti batog to'y apartment mo. Sige, inakitaan. Ituloy mong uminom iti Diyos mo, Wen? Payakas to'y. Kasla agtaiyak ti panagkita. Payakas to'y. Apay akas na lang ang mga may ditibalay. Ganda nga trabina. Agsangit ka mo tan. Anya ka diti napasamak kan ka. Ala, umay kay jisilad ko. Taijay tang agsarita. Nakariingak lang. Nga dang iti ka mangawan pagananay ko. Ano niya? Awan matan ni Marvin. Kadyak matan makontak. Ginundawayan na ka? Wantan niya. Kasano nga rod itan? Diyak amo ti Aramida. Agpatulong kay ti pulis. Saan? Diyak kayat. Adada na may babainak no kasta ti Aramida. Ngamin, simurutagkan ko na iti apartment na. Kasano ka nga rodan, Carmen? Diyak amo, Tonya. Diyak amo.
pinagbakwar ka? Kuha na nang maditityan ko. Masikog ka. San ka day? Kuha na nang... Sino ti ama ta sikog mo? Naskan nga ikalay sana ka. Nanang... Ala, ingka kasarita tinakaalaam iti dayta. Tatakderan na dayta sikog mo. Sino nga ta daytoy kanayon nga ag-video call? Saan kumat nga mo? Di mat nga ron ag-message. Jack amo no asino daytoy. Jack latan sungsong batan. I-off ko man laangan. Ay, maturog akon. Tainton bigat. Mapanak iti apartment ni Marvin. Nasken asong batan na tinaramid na kanyak. Gapot at talaga ang masikog akon. Kaya't ko ang makasarita ni Marvin. Parwaram ko ma. Ha? Parwaram ni Marvin, tagsarita kami! Sige, umunag ka. Kinapod nuna, siyak ti akin kukuha iti dayto yung apartment. Kumusta kan? Makabulanan kalpasan na di agundaway. Anya ti kayat mo asawan? Siyak ni Gino. I-video call ka. Ngam di ka sumungbat. Diyak amuno pang sapulakan ka. Gaputa saan mat nga amo ni Marvin ti address mo. Napintas ka. Kat sipod day di agundaway. Saan ka na malipatan? Siyak tinanggundaway kan ka. Anya? Inikak ni Marvin iti kwarta. Gaputa insagot na kakanyak iti day di agundaway. Awanan kayo iti ba? Sorry, Carmen. Ngam, kayat kang itakdar. Anya? Wen, saan ta nga gamam mo? Nga maklunek. Saan ka amalipatan? Pakawanan na kuma iti inaramid ko. Ngam kas iti nakunak. Kayat ka nga itakdar. Ay na, Carmen. Gapo iti kinambisyosam. Kastan tinapagtang mo. Nagsikog kan adi na oras. No napod no lakit di jay lalaki kan ka. Di sige. Total, isumot ti ama ta sikog mo. Tonya. Sa bagay, narigatan fen. Ama nga nagbabawi kanto iti udi na. Mariribo ka na. Uray siya. Tiyakon amo na niya ti umno nga ibagakan ka. Nagdanga kan tumot ngamin. Tonya. Kastoy laangan. Ipas ngay mo day ta sikog mo. Kat paliiwam no talaga na pudno kan ka di lalaki. Kat no makitam anasaya at gayam a tao. O di pa ikalay sakakan kwa na. Ngam no dakos, di bay amon. Tonya. Ay wanang pay lang ta sikog mo. Iti kasta, nasalunat nga ipas ngay mo. Oh, at iti ginhatang ko aparakan ka. Kan para iti ipas ngay mo to, Carmen. Kanayon ka agumatang iti para kanyak. Jakmut imbaga nga igatangan nak Manumat la day tangay. Gatas, prutas, ken sidaan nyo. Oh, di ka agsinaya kasta. O nya, kaano ti sumaruno at check up mo? Takuyugan ka. Gino. Sapay ko mata masursuro na kayaten. Ngamin, kasta ti marikrik-nakan ka. Saan ka unay nga amam mo? Jack kayat nga itiudi na kat agbabawi akto. Huston tinaminsan ang nagbidtutak.
Aga po iti ambisyon ko ang makaasawa iti baknang. Tapno rumang ay kumamat ti panagbiag ko. Ngam na isagmakak gayam. Sige, maawatan ka. Ngam di na kumaparitan as sumarungkarkan ka. Ket sapay la kuma, tamayat nakmet. Akas iti panagayat ko ken ka. Nakasaganak amang ikalay sa ken ka, Carmen. Saan ko atal likodan ti ubing, Carmen? Agpermaak, kas amana. Gino, Awan pagdanagam iti bayadam diti ospital. Gaputa siya akong ti makam mo. sige. Kumusta, Carmen? Nagpaskay ka gaya man na. Marvin? Impaka mo ni Gino kanya ka nagpasngay kan. Iso asi marong karak. Di na akong kagura, ha? Yan, sorry matan. Ang kinapudno na agbagay kayo kay ni Gino. Oh, lalaki ka diti anak niyo, ano babae? Lalaki? Ano kasta, nataer ang maladaga. Sorry Carmen. Kasi tinako na. Agbagay kayo ka ni Gino. Kang Ronan na. Bak nang dayta. Saan ka niya kasta ti sapsapulam? Abak nang ti pakiasawaan? Anya? Di ka nagkadkad no kaya't nakangaikalay sa ni Gino. Ngayon, iso ti makasungbat iti ambisyon mo. Hustuhan, Marvin. Di mo ko man iparupa kanyak ti bindot ko. Agpapada tayo nakabasol. Katlipaten tayo ko man ti amin. Di ka nagluakas ta, Carmen. Agragsak kakit di. Gaputan na ipas ngay munti anak ta. Kat gapukan ko na. Ad-adda itan ti panagbalbaliw ko. Ken panaggagat ko. Innem abulan ti anak ko, Mr. Lonely. Ket kanayon lata sa rongkaran ni Gino. Makitak met ti kinapatagmi nga aginakan kwa na. Ngem agdwa-dwaak a makikalay sa kenkwa na. Gaputadyak kayat ako naan dagiti naganak na at ikinabak ng dalaeng ti al-almanek. Gapu iti kinaambisyosak, kastoy tinagbanagak. Pagayam Carmen, agyamanak iti daytoy apakasaritaan. Gapu iti ambisyon mo a makiasawa iti baknang, nagpasngay kamadten abalasan. Ngem si dadaan ti ama ti ubing amang ikalay sa ken ka. Sika ti ayan ti amin na pangedeng, Carmen. Tauray ko na adi mo kayat ni Gino, no talaga ada kayo tinaikari iti tunggal maysa, agkatuluyan kayong tulatta. Ti adal iti daytoy apakasaritaam, ket sana dakas ti agambisyon. Ngem gunudem day tang ambisyon, iti nasaya at awagas. Tapno saan ka, ama isagma. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Carmen. Adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.